Вӗренме те, канма та пулать. Ӑҫта тетӗр-и? Етӗрне районӗнчи Сӑр Шурӑмпуҫӗ кану лапамӗнче. Ҫулсеренех унта ҫак вӑхӑтра чӑваш чӗлхин уйлӑхӗ иртет. Эпир унта пулса куртӑмӑр, сире те йыхравлатпӑр. Уҫӑ сывлӑш, илемлӗ тавралӑх, сӑр тата кӗнеке. Мӗн пӗрлештерет-ха вӗсене? Чӑваш чӗлхин уйлӑхӗ. Саккӑрмӗш ҫул Сӑр хӗррине тӗрлӗ ҫӗршывран чӑваш чӗлхине вӗренес текенсем килеҫҫӗ. Ку ӗҫре вӗсене ак ҫакӑн пек кӗнекесем пулӑшаҫҫӗ. Уйлӑха темиҫе ҫул хутшӑнакан чӗлхеҫӗ Артем Федоринчик хальхи чӑваш юррисене вырӑсла куҫарнӑ. Хавал чӑваш чӗлхин уйлӑхне кӑҫал 55 ҫын килсе ҫитнӗ. Чӗлхе пӗлӗвӗн шайне кура ачасемпе аслисене пилӗк ушкӑна пайланӑ. Ирхи хусканупа апатлану хыҫҫӑн вӗренме вӑхӑт. Кунта тӗслӗхрен чӑвашла калаҫма вӗренсе ҫитнисем пухӑннӑ. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Ырӑ кун пултӑр. Мана Тимука тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Украинӑран. Эпӗ Лариса ятлӑ, эпӗ Ригаран. Эпӗ эпӗ чӑвашла Чарлан ятра тата япунла Маса ятра. Конечно, эпӗ Японирен. Пӗр эрнере, паллах, чӗлхене шӗкӗлчесе ҫитерме йывӑр. Анчах кашниех тӑрӑшать. Чылайӑшӗ чӑвашла кӑштах пӗлет. Хӑй пурӑнакан ҫӗршывра е хулара вӗсене чӑвашла калаҫма майсем ҫукки чӑрмантарать. Кунта вара уроксенче кӑна мар, пушӑ вӑхӑтра хутшӑнура та чӑвашла кӑна калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Эпӗ ӗҫлетӗп 15-16 ҫулхи ачасемпе. Вӗсене ертсе пыратӑп. Чӑваш чӗлхине юратма, тивӗҫтерме тӑрӑшатӑп. Шкул программинчен пирӗн вӗренӳсем улшӑнса тӑраҫҫӗ. Эпир ытларах кунта калаҫатпӑр. Пӗр сӑмах та вырӑсла усӑ курмастпӑр. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан кӑҫал ачасем йышлӑ. Кирилл Ербулатов Мускавран ашшӗ-амӑш пӑхма шанса панӑ Мария Антоновӑпа килнӗ. Ултӑ ҫулта эпӗ Мускавран килнӗ. Вӗренме чӑвашла. Ҫӗр ҫырли пур. Хурӑн ҫырли пур. Вӗсен ҫемйине кирлӗ. Вӗсем чӑваш чӗлхине аталантарасшӑн, манасшӑн мар. Мускавра пурӑнать пулсан та вӑл чӑвашла пӗлтӗр тесе тӑрӑшаҫҫӗ унӑн ашшӗ, амӑшӗ, тӑванӗсем. Чӑвашлӑх университетӗнче пуплев вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашса хавалҫӑсем малалла хӑй тӗллӗн вӗренеҫҫӗ. Украинӑри чӗлхеҫӗ Артем Федоринчик кунта кашни ҫул килет. Ман валли кунта питӗ усӑллӑ, мана питӗ килӗшет атмосфера кунта. Ҫынсем, вот, эпӗ хам пулӑшма пултаратӑп вот, вӗрентекен пулса. Мана чӑваш чӗлхи питӗ кӑсӑклӑ, мӗншӗн тесен вӑл алтай чӗлхи. Ҫавӑнпа грамматика питӗ интереслӗ, питӗ аналитикӑллӑ. Японирен килнӗ Масая вара Чӑваш Енре пӗрремӗш хут. Хӑй программист пулса ӗҫлет, пушӑ вӑхӑтра урӑх чӗлхесене тӗпчеме юратать. Чӑваш чӗлхи грамматика япон япон чӗлхи япон чӗлхи эверле эверле ҫавна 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 ман шутпа чӑвашла чӑвашла тата чӑваш чӗлхи та чӑваш чӗлхи те качак Кӑсӑк. Кӑсӑк. Хавалҫӑсем Чӑваш Ен наци телевиденийӗн «Чӑвашла вӗренетпӗр» проектра та хутшӑнчӗҫ. Шӑпах Етӗрне таврашӗнче ҫӗнӗ сериалӑн виҫҫӗмӗш кӑларӑмне ӳкерчӗҫ. Сюжет тӑрӑх Энтри Мускавран Чӑваш Ене тӑван чӗлхене вӗренме килет. Ҫитсенех Маринене килӗштерсе пӑрахать. Пирӗн тӗп тӗллев чӗлхе енчен вӗренекенсене пулӑшма, ситуацисене курма, курса чӑваш чӗлхине вӗрентме пулӑшасшӑн. Ман шутпа, эпир ҫак тӗллеве питӗ лайӑх пурнӑҫлатпӑр. Уйлӑх ҫитет те иртсе каять. Анчах хутшӑнусем ҫакӑнпа вӗҫленмеҫҫӗ. Тус-юлташлӑ пулса малашне нумайӑшӗ интернет урлӑ ҫыхӑну тытать. Эрне кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов.